sko. Þetta, snýst ekki endilega maður skilji alla brandarna bara. En hver er uppáhalds brandarna þinn núna? Hvað finnst þér skemmtilegast að læða? Ég með því mér langar bara að heyra eitt svona óviðandi. Ég er bara í stuði fyrir. Já, þarna, ég var sko, þarna, hver er eiginlega þessi samkynhiði Rólafs? Hver er eiginlega þessi samkynhiði Rólafs? Samkynhiði Rólafs? Ja, Geir Rólafs? Þetta er smá tíma að melta þetta. Já, Geir Ólafs. Rólafs, Geir Ólafs.